Wait deh, a who da pretty girl deh? Jeez, a she pretty, man. Wait deh. Oh, hello, nosy people. So today, mi and mi mums, a wonder if wi go seh hi to di sweethearts. Wait deh. Hey, father, sister, unu done pick out unu ice cream? Look how long unu stand up over deh so a look pon different, different ting. Just pick a ice cream, man, so mi can go siddung and look pon more sweethearts. Hey, wait deh, mums, mums, mi want da one. A wah dat over deh so? Weh seh pecan? Pecan? Oh no, mi nuh want no peanut inna mi tings. Alright, wait deh, wah dat? Grape? No, strawberry, chocolate. Dem nuh have no more flavor. Wait deh, wait deh, wait deh, wait deh. Wah da blue one deh? Wait deh, mums, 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 yeah, nah listen to mi. Oh, wait deh, mums, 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 mi want da one deh, mi want da one deh. Mi want da colorful one deh over deh. So gimme dat, gimme dat, it look good. By the way, for those of you who don't know me, mi a di original Jamaican Boss Baby Roy. So anyways, inna di evening dem, mi did a look pon mi TikTok, and mi notice all a dem influencer dem. Yeah, dem a talk bout da ice cream place deh call